Zeleni pozdrav baštovani, dobrodošli na kanal Baštovanova priča. U današnjem videu vas vodim u šumu. Pokazat ću vam kako sam posadio krompir u šumi. Jednom prilikom dok sam šetao obližnjom šumom i divio se tom prirodnom izobilju, pomislio sam kako je priroda u stvari savršen baštovan. Šumu čovjek ne đubri, ne obrađuje, ne prska, a opet sve što u njoj raste buja i to nesmetano milionima godina. Siguran sam da od prirode možemo mnogo toga da naučimo. U daljim razmišljanjima došao sam na ideju da pokušam sa jednim eksperimentom. Riješio sam da posadim krompir u šumu. Pre nego što je čovjek počeo da uzgaja i kultivira krompir, on je sigurno rastao u nekim šumama samostalno. I tako, uputio sam se ponovo u obližnji šum. Pošto krompiru treba dosta svetla, potražio sam manju čistinu u šumi i pronašao je. Ovo mesto je okruženo dubokom šumom, a opet čistina će odgovarati potrebama krompira za svetlo. Izabrao sam mesto i razgrnuo travu koja je pokrivala zemlju. Ispod trave sam naišao na delove drveća koje se lagano razgrađivalo. Na ovaj način priroda hrani zemlju nutrijentima. I to je bio prvi trag ka rešenju misterije o tome kako je priroda tako dobar baštovan. U tom savršenom ciklusu stvaranja novog života i umiranja milionima godina priroda na ovaj način stvara slojeve plodnog zemljišta. Kada sam raščistio teren, krenuo sam sa kopanjem rupa. Zemlja je bila veoma rastresita. Dok sam kopao dalje, osjetio sam onaj poznati miris šume. Nešto slično onom mirisu kao kad prosejavamo naš domaći kompost. Naišao sam na glistu što je također ukazivalo na plodno zemljište. Ubacio sam krompir u rupu i zatrpao zemljom. Dok sam se spremao da posadim ostatak krompira, pogled mi se zaustavio na panju na kom je boravila manja družina korisnih insekata. I tako, sasvim spontano, predstavio mi se još jedan trag misterije o savršenom baštovanu prirodi. Svuda oko mene sve je vrvelo od života i sve je imalo neku svrhu u tom savršenom sistemu. Za trenutak sam osjetio kao da sam ja deo tog posebnog sveta. Posadio sam ostale krompire i zagrnuo ih travom koju sam počupao dok sam raščišćavao mesto za sadnju. Trava će pokriti tlo, sprečiti ga da se osuši na suncu, a u međuvremenu će se razgraditi i dodati tlu nutrijente. Tako jednostavno i tako savršeno. Pozornica je spremna. Sada priroda može da preuzme glavnu ulogu. Pozivam vas da zajedno sa mnom pratite ovu priču. Priču o poverenju u prirodu i izazovu da se prepustimo njenim zakonima. Pretplatite se na naš kanal klikom na ikonicu subscribe, a potom kliknite ikonicu zvonce kako ne bi propustili sve detalje, promjene i neočekivane rezultate ovog neobičnog eksperimenta, kao i druge savete o organskom baštovanstvu. Pozivamo vas da podelite sa nama svoje razmišljanja o ovoj temi u komentarima. Hvala vam što ste ovdje i vidimo se uskoro sa novim pričama i savetima uz, naravno, zeleni pozdrav!